ТӀаккха хӀума дуй хууш керла? Нормально ду, Аргунехь всё нормально ду. Так, да. А? ХӀора ду хӀинца, ваьлларг со хӀинца. О. Так, хӀинца хатта ма дуй, суна хьайта. Хьа, шега, и со хьоьга. Хатта вай толам бу. Дала мукъ лахь. Я чекхдала ду аша дика. Эй, марша ву массаьрга. Аргуне ву. Аргуне ву. Аргуне ву, шайга арши Аргуне ву. Иза ву Аргуне? А, Аргуне ву. Ну, я, хӀинца шу Аргуне йохуш ду? Ханкала дӀавахана меца, валла аса. Ханкала гӀур да, гӀур дац боху. Беркюрт я? Ха, старший. Надёжно ду нах дегӀ чу боху. Лар лох. Под конец. Спасибо, да, это. Ха. Вели, та вели. То ли та вели, то ли гӀо вели, Аллах, ур дац суна. Нормально. Нормально, цхьа ши ма дара, цхьа шо даьлча гаса гуш. Уже чувствует, ну, хийцо, хала лохлой. А? Так, хӀинца БРДМ, КРДМ, РДМ хьан йолу хир? Давай. Давай. Наоборот, создавать, пойди, создавать, пойди, наоборот. Вот создавать, ты куда вы? Я, здесь создавать только осталось. Рамзан, колония, хошла, старый, я, колония. Алло, я, есть, есть, хошла. Вечи, Дала некъ табойла. Дала аьтто бойла вай. Массаьрга шуьца хьалавеш ву-кх вай. Дала мукъ лахь, Дела пурбан. Дела реза хуьлда шуна. Вайн массарна хила, Дела реза, бераш хила. Яккхий дина кхаьра, яккхий кара ду кхаьра, берий кхаьра кара. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дала некъ табойла. Ми войш ма? Сурт тахча войш ма? Прям хрень, хрень. Ну, и урваш есть. Боже, автобус, хьан? Я, цхьа ю, эза, ерик хьа ю. Хьан лечи шишин дада? А чё вы, ой, ой. Даду, вот, куда шли? Даду, вот, вот. Музыкант, босс, 100%. Да, вот и колонки мои тут трогаете. Замыкаешь, вот я, мумади, вот. Короче, я ещё ментовку. Я лечу, сразу сообщение. Эй! Давай, агулет. Давай, давай, давай. Хадуа, да. Вот тут, вот тут. Дедек, цу газик уж айю шер къасама арго. Со хага мугир. Хошош, на, ты хошош. Болла. Алпатовский Адам мичау, командир мичау Адам. Кей, ма, иши, хо айю ши. Алпатовский командир, аввал алаш, Адами, Адами, аввал алаш. Поликлиника, 12 участков. Есть, да? Ма хьежи сон. Ма дас, хьажи, мича хьажури. Ма хьежи сон. Зезак! А, да, я. Молодцы! Зезак! Моя. Давай. Да, мола. Давай. ГӀазкхий арабовлуш, вайнаш арабовлу, бовлу полностью. ГӀазкхий бовлу ара. Я имею в виду посты, хӀинца хӀокху городе болу, цхьа посты шаьш. Совместно, да? Ну, это ничего страшного. Ну, цхьаъ йогӀу. Аллаху акбар!